Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapon iti solusyon. Apay nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan na kay tugmam, no tangadan tayo ti langit, adda latta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anagpailingad iti nagan a Layla, nga iti agdama, kat adda ijay Abu Dhabi, UAE. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Layla. Iti agdama kat addaak ditoy Abu Dhabi. Kinapudno na manang, nabayaga kon ditoy, kat panggap kon ti ag for good numalpas daytoy a kontratak. Pudno ang napalalo ti sakripisyo dagiti kas kanyak nga OFW. Kat ti kang runaan akalaban mi iti kaadami iti balasiw taaw, kat tinalaos nga iliw, wenno daytay kunada a homesick. Malaksid iti dayta, adupay ti rigat a mapaspasaran dagiti OFW, asaan nga ammo dagiti kabagyanda dita Pilipinas. Kas kanyak, sakbay asin mayaat ti kasasaad ko dito ayan ko, nagdala nakpay iti adu arigat. Kat maragsakan idinasarakak daytoy a channel iti YouTube, tanaamiris ko nga addan pangyibkasan iti an-anak-aken dagiti kas kanyak. Insambot ko nga impatulod daytoy ita a Women's Month manang, takayat ko apadayawan dagiti babae iti kinabanwarda.
Ngam uray saan ang maisambot ang maidrama iti Women's Month, basta mapili yu kumamat nga idrama. Narigat ti adda ka bibiyag mi idi ijay Pilipinas manang. Agkalkalap kan makitaltalon kami laeng kanilito nga asawak. Idi addan iti kolehiyo ti inauna nga anak mi ani Carla, kan addamoten iti sekundarya ti may kadwa nga anak mi ani Nel, nakarkaron anarik nami tinalaos arigat. Anya di ko na ngayon niya awis ti gayem mo, Layla? Agabroad aklito. Agpaaya kas domestic helper iji abroad. Ngam bakit? Kabaalam ka di? Amangan numarigatan ka. Ken may isa, ato ti saan anasaya at adamag maipapan ka dagiti kailyan nga agab abroad. Adalata kaasi ti Diyos kanyak lakay. Dinak mo't siguro baybayan. Layla, Lito, lakay. Rumigrigaton ti panagbiag tayo. Manmano itan ang maayaban tayo nga aggapas. Taadon dagiti dumaydayo ang makigapgapas. Manmanumutan ti maala atok mam, kabibi, ken unnok iji karayan. Kasano laangan ti panagbiag tayo ngay? Iso pa nga asim kumalakay. Palubusan nak. Baybay anak amang ipagnakadagiti papeles ko. Taga brodak. Bareng makalungaw tayo itirigat. no lakit di ta desidido kan bakit? Sige suportaran ka nga ron. Agyaman nak lakay. Agyaman nak tamaawatan nak. Masapol nga ipagnakon dagiti papeles ko. Bareng mapagasatan nak nga agabron. Anyan, unay mo tan tinatumpungak nga amok. Malaksid nga inam ti anak da nagsusulpang. Agpapadada pa'y anauyong kanyak. Ngayon bag kumamot ng saan da na imot kanyak itimakan. Ngam nalabas mo ti kinaimot da. Ngam agano sak. Masapol nga agtrabaho ak para kadagiti anak ko. Kan iti pamilya ka na ba ati di Pilipinas. Diyos ko, pangaasin ko ma, tay ka nakitikiran ti pakinakam. Agano sak nagpadila dito Diyos ko. Basta di na ko mabaybayan. Kanayon nga ika nakititibkar ti pakinakam. Kan ilisin ako maitipagka, Diyos ko. Darasat kagdadas, tawan pa'y dagiti amok. Apaman asumangput da. Adadanton amarigatanak. Nangruna kat agpas kanda ita. Kakaasi ak tumanan. Nagaduti sagana dagiti amok para kadagiti sanga ilida. Nagadumot ti saysayangan dagiti sanga ilida amakan. Nagaduti bulbulanda. Nagaduti sandakan kanan. Idinto ta siya. Nujak pa'y amo ti dumiskarte. Saan ako namangan. Talaga na palalo dagiti amok. Nabayagan nga gibibturak. Kasladya akong maanusan. Sapay agpapadada ka dagiti anak da ako namlan ayupak no tratwendak. Talaga adya akong maibturan dito eh. Kaya't kunti pumanaw. Kasano o pumanawak?
Kat adda ka dagiti amok ti passport ko. Makamuditan. Mangkita iti gundaway ta pumanawakon. Talaga adya kon maibturan pa iti agnaad dito ay. Saanan Apulos? Nakarwara kon iti balay dagiti amok. Narnakanda, iso asanda ka nadlaw. Inayadak lata ti magna. Apaman ang makarwara kon iti gate. Dagasag tumot ng dagiti lupot ko nga ingkabil ko itay iti garbage bag. Tao madayo ako dito eh. Diyos ko, tarabayan ako ma. Hindi na ko mabaybayan. Hindi mo itulog ang makariing dagiti amok. Ipalubos mo kuma makapanaw ako dito eh. Tatalaga adya kon kabaalan nga ibturan ti kinaulpit na kanyak. Asidaga kon iti ayan tigit nagiti amok. Diyos ko, pagasim ko mata dinak baybayan. Itulok mo kuma makalibas ako dito eh. Makamuditan nga uray agbalinak aran away. Basta tinapatag, makapanaw akong iti daytoy nga impyerno. Amok at agabo ti kaaruba ti amok. Ti maysa kadagiti ng tadkirad kanyak nga aglibas laengan manang Emi. Ta iti na minsan a panagsarita mi. Nasa una kanyak at talon at agabo dagiti amok ti naglibas a pimanaw. Gaputa talaga na ulpit da. Iso nga idi na ikanak met iti gundaway. Naglibas akmeten iti ayan ti damo nga amok. Nalaos ti sangit ti pamilya nang runa dagiti anak ko idi naamuan dati napasama kanyak. Amok nga iti panaglibas ko kat mabalindak at iliwan dagiti pannakabagiti lintag iti pagilyan nga ayan ko. Ngem nagpaspasara kaklatan. Nagkamangak iti may sa akailyan a nagbalin agayem ko. Agingga nga adda nang irekomenda kanyak iti trabaho. Kat nagpaayak manan kas babaunan. Agasawa ti nagbalin nga amok. Businessman ti lalaki, kat napintas met jay amok a babae. Isu na laeng takas iti damo nga amok. Nauyong matlaeng dagiti natumpungak, a nagbalin a may kadwa nga amok. What kind of meal is this, Lila? Sir, that is... I don't like this food! Anay ko nagpudot. You must learn to cook the food I want to eat. Or else, better get out of here. Is that clear? Yes, sir. Yes. Oh, bastard! Anay ko, nagpudot ti sabaw ti makan ngayon sa buwag kanya ti amo ka lalaki. Namasapo na dalos ang ito eh. Ang mga nakarkarong agong at ti amo ka lalaki. Masapol na dalos ang ito eh. Kami man laangan iti amok a lalaki ti adda diti balayda. Rimor ti amok a babae. Sapay, kasla kanayon ama-amakak. No da kami laang adwa iti amok a lalaki ti adda diti balayda. Basta ituloy ko laktan ti agdalos ditoy. Diyak kaya ti agtugaw. Tama nga no makita nak ti amok. Kat ibaga namanan asa dutak. Lila! Where's my bath towel? Lila!
I said, where is my bath towel? I'm taking a bath. It's in your cabinet at the comfort room, sir. Oh, so you want me to go to the bathroom from our room naked, huh? Okay, if that's what you want, you bastard. Oh, Ay, Diyos ko. Lamo-lamo mo tangay masadag kanyak to yung amo ka lalaki. is this what you want, huh? To see me naked? No, sir. Just go to the bathroom, please. Go to the bathroom. Naimbak-lakit din, tapi nalubusan na ti amo kalalaki nga day off. Kan naimbag tayo manugot aron muarak mo't amapan iti ayan ti pag-uumungan dagiti Pilipino nga da iti day ti apagilyan. Puray kaskasano, makaliwak sayak mret. Mapunas ti amin na panagliday ko. Gapo iti kasasaad ko iti balayda. Asidag ako niti... To go home. Diyos ko, ti amo ka babae. Makinin nagakiti kaduhan ang lalaki. Sumot lagayam makanayon arumwar ti amo ka babae. At agayam sa baling aramidan na. Dayjay, nagsinatan iti kaduhan ang lalaki. Nakita na kung ti amo ka babae. Hey, you, Lila. Madam, don't tell my husband what you saw. You understand? Madam, I said don't tell my husband what you saw, or else I will beat you. Understand? Yes, madam. Yes, I will not tell to your husband. I will not tell anything. Nakaro ti apa itay dagiti agasawang amok. Uray nun jak maawatan ti daduma asaritaan da. Amok ana doktalan ti amok a lalaki. Nga da sa balingar aramidan ti amok a baba. Madanaganak. Amang ano pagatapan nagtuket din ti amok a babae a nagipulungak. Basta, jak latay da ni kaskaso. Ituloy ko tiyak punas dito salas da. Amok namin nga uray no rabiin. Palpaliiwan daklat ta. Ti kayat da. Agtrabaho ak nga aging kay ti alas 11 ti rabi apan naturok ko. Hey, you bastard. Madam, Go away now. we don't need you anymore. What? Madam, it's night already. I don't know where to go. Please don't. No. You go away now. I don't want you here anymore. We don't need you. You go away now. Husto ti atap ko ang nagsuspetsa kanyak ti amok a babae. Asyak ti nagipulong iti amok a lalaki, maipapan ni iti aramid na manang Emi. Iso nga uray 10 oras ti rabii, pinapanaw nak iti balayda. Kat nalaos ti sangit ko nga agkatang-katang iti 10 oras ti rabii. Naimbaglaangan, tanalagip ko ti may sa nagbalin agayem kon iti pagilyan nga ayan ko, nga agnagan iti mercy, kat iso tinagkidawak iti tulong. Nagduduma at trabaho ti sinerek ko kabayatan ti kaawan ti permanente at trabaho. Ngam nalaos ti anad ko, taawan kat nga rod kanyak ti passport ko, gapo iti panagran away ko iti damo nga amok. Iti may nga aldaw, imawag kanyak ti inauna nga anak ko. Kat impadamag na ti panagturpusnan iti kolehyo,
amay sa cum laude. Kasla na punas ti amin arigat ken sakripisyo, gapu iti dayta adamag manang. Nang runa idi kunana nga agawid akon, taapaman a makasarak iti trabaho, ket isunton ti mangpaadal iti adina. Ngem kinunak ken kuana asa anak pay a mabalin nga agawid, nang runa ket awan ket ngarud kanyak ti passport ko. Aging nga dapay sa bali a kailyan anang tulong kanyak a makastrek iti trabaho. Agaywanak iti baket ket may sa a Turkish family tinagpaayak manang. Panagkunak, nakasara ka kung itinasingpot nga amo lakay. Agpay so bakit? Di ka nasayat no kasta? Uwan lito. Kalpasan dagiti nauuyong anagbalin nga amok. Nakatumpong at matlaangan itinasingpat. Sigurado ka, Layla. Ang mga nukas matlaan ka dagiti damo anagbalin ni amom dagita. Ang mga nasingpot na lang iti damo. Ngamrumwarto matlang tipot na aburig ta. Saan? Saan? Talaga sa bali itang dagitoy. Dagiti agasawa. Nalaos ti kinasingpot na kanyak. Di bakit nga aywan ko? Nasingpot mat. Saan akas ka dagiti dando mga ingrata? Layla. Kat ti kapat ganlakay. Sandak nga imutan iti makan. Saan akas ka dagiti nagbalin nga amok idi? Anapadasan pa yan at tudukan iti toothpick dagiti mansanas. Tapno mabuyok. Kat kamakamag akanan no ibalingdan. Layla. Bakit? Italaan anapadasak ti matrato akas tao dito ayan ko lito. Saan akas ka dagiti naglabas? Amalak sinamabaunan. Kasla ayop ti trato kanyak dagiti nagbalin nga amok. Italaan ang mapadasak ti matrato kas tao, lito. Italaan. My mother really like how you take care of her, Lila. Thank you, Mom. I also appreciate how all of you treat me. Unlike my employers before, they are inhuman. They treat me like an animal, Mom. Oh, I feel you, Lila. But don't worry, we are not like them. I know, Mom. You are different. That's why I'm doing everything I can to take care of your mother and to do other chores in the house. Me and my husband noticed all of your good works, Lila. My mother also appreciates your kindness to her, and she really likes you so much. Mom, We want you to have a visa, Lila. We will help you. really, Mom? Yes, Lila. We want to repay you for all your sacrifices taking care of my mom and our family. So we want to help you. Thank you, Mom. Thank you very much. But there's a problem, Mom. Oh, what's the problem, Lila? I'm a runaway. I left my passport in my first employer. They maltreated me, so I have to run away from them to survive. Oh, I'm sorry about that, Lila. But don't worry. We will fix everything. Mom, Yeah. I meant every single word I say. We will fix everything. You will be having a visa. I promise that, Lila.
Naurnusan dagiti papel ko. Legalan ti kaadak ditoy. Kat saan akon aran away. Agpaiso, Laila? Wan, Lito. Tinulungan dagiti Turkish nga amok ita. Tapno maurnos ti amin. Tapno maalak ti passport ko iti mo na nga amok. Kan tapno maandaanak iti visa. Una yun, Laila. Agyaman ta iti Diyos no kasta. Agyaman ka kadagiti amo. Talaga nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Kan kadagiti amok. Oray lain sang sangit ko tinagyaman kadakwada. No kasta nga rat, bakit? Makaawit kan. Taligal amin na napapel mo iti kadang dita. Wala kay. Mabalin ako nagbakasyon dita Pilipinas. Makapagkikita tayo matlaangan. Kalpasan tinaunday a panawan. We really want to come with you to the Philippines for the wedding of your son. But my husband have important things to attend to, Laila. Ma'am, But don't worry. Even if we cannot come, please, let us be a sponsor in your son's wedding. really, Ma'am? Yes, we will buy their wedding rings as our gift. Oh, Mom, you don't know how happy I am right now. I really appreciate your kindness to me and to my family in the Philippines. As I told you, Lila, no one ever cares to our family like you did, especially to my mom. And everything you did, I must repay. We are lucky to have you, Lila. No, Mom. It's the other way around. Me and my family is very lucky because of you. Thank you for everything, Mom. Thank you very much. Kamaudyanan naman ng Emmy. Nakatumpungak matlaangan itinasaya at nga amo. Kat amin dagiti sakripisyo kadakwada, sinubalitan da. Dagiti amok matlaang tinag-sponsor kadagiti anak ko, tapno makadanon da iti pagilyan nga ayan ko. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos, ta iti lasod ti 14 years, nagtultuloy ti kinasingpet dagiti amok. Iti agdama, ni Nel aburidak ko, kat agpapaay iti kumpanya dagiti amok. May samot a nurse ditoy ni Marvy a manugang ko. Ni Carla nga inauna nga anak mi kan ni Lito, kat may sa a professor, kan assessor iti may sa pagadalan. Kat dagiti anak na, isu ti liwliwan nila kay ko, ta isu ti mga awir kadakwada. Makunak nga damotan na ipundar mi gapo iti kaadak diti abroad. Iso anadakamat ko iti umuna apasat ti surat ko, akayat kumutan ti ag for good, apaman amalpas ti kontratak, tapno maaywanak met dagiti apukok. Kastamotan ti inak, nga agtawan met itan iti 90. Iti laksi dagiti panubok a napasarak manang,
Saan nak abinaybayan ti Apo. Kat nauray ko dagiti parabor abunga dagiti sakripisyo. Nang runa kat makunak adagiti panubok asimmang bay kanyak, tinagbalin akarit, tapno nakarkaro nga agpursigiak para iti pamilyak. Kadagiti padak nga OFW ang nakangeg ito'y padas ko, no addaman rigat, anos kumalaeng, laban laeng kabayan, kat kadagiti amin nga adda iti balasiw taaw ti ipatpatagda. Sa limot-matan, kan ipatagyo ko matitunggal sentimo nga agtaod kadakwada. Ta iti likodan titunggal na ragsak alanga, kan napintas a background iti ladawan nga ipatulod da, kat ti ado alwa, ladingit kan rigat, a mapaspasaranda. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Laila. Pagayam a Laila, agyamanak iti panangitalat mo kada kami iti pakasaritaam. Una yun tinaglabasam pagayam ko. Ngamga po iti kinatibker ti pamatim, kan iti nalaos a panangipatag mo iti pamilya na panawam diti Pilipinas, kinabaalam a sinarangat ti amin, aging gaanagunod mo ti bunga dagiti sakripisyom. Agyaman kami met iti napintas nga adal nga insang bay mo, babaan iti pakasaritaan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana tibiyag. Mapu